fia o te whaatalo whātou tātou ainga ia e mwhai o tātou mafuta i te mali mwhai launga whane tua matausi sa oa matamaita e o lava i malosi o le tātou ainga ia e o lava i alo ma whanau whawhitai tele moranea fiafi o mwhai o tātou mafuta se avono o saunia i lea tua ia te loa le tau tātou whatamana le mono tātou maua amen wa ai lisau o mafaufaua ia so ia ao talaititi a faifono le nuu talu lea foi le tatinofonofo tu o lota ma foi le awai umolona faiti tau wantu masina masi foi te alu mata ita ni lota ainga ia a saula fa pe la tate mata vale ai tulo io sauloto ina futa ita tu i lota ainga toinga sky di foi le a le olena ia e alu arto ine lona ainga matanga tanga ia nga masina foi le tia ia fu mo le vaenga la ine io mai ia fa pena foi le upore atua tanga ia lona oso le fia le ngata ia fain fa so atu ia le mo mesavono ia ai mo ta to lava ia for your own benefit mo lo lava manuia ia vi ia lava le atua ni fia matango fie hallelujah mana tua tatou o se fatalo foi la vanga mai mo fatalo fatu tatou ainga vi ia le li fa tatou mafuta i lunga o penga te failangi fa felo ia tu swafa Yesu tatou ainga mai mo mai so se tunu lava langi ia vi ia le tua fatalo fatu i si ainga le mai fiti pula vinaka fa tatou felo i mafuta ia wa fa tatou felo i lunga o penga te failangi vi ia lava le tua me uma Ole olo fa o tatu tano anga le fefina mai le taiao ine tua nga tua le tau te au na iai ole tua wai lo matangata le tua malosi ole tua ona me uma ole tua matautia ole tua le lei ole tua elo na mana ole tua le mafa matala talaina ona mele fa o tatu tano anga hallelujah ole fesili le lunga i o le fesili ale atua sa fai ia sarai pe ese mea e whainga tai le atua ne laua whapeotania tulunga nei tatu screen is anything too hard for the Lord ese mea whainga tai le atua tofu a tatu maritani ai o ko meki aro tatu Lord tani ele ai ese mea whainga tai le atua ai o le autu moni lava lea fia o ina upo le atua ia fua maima ia tupu ia tatu ia le tani lea ese mea whainga tai le atua a wairo uma tangata fai fa matalanga le elise me fenga tai de tua sa o le ai e ye te me work ai menga e fo te me le work ai o ina tonu la le fia o ai upole tua ina ia fa mausali ina o tatu testonunga so se me lava e fei o tangata ua limit o le se sila sanga o ina lai enga yoi mai e lo le tua amen tatu tale no le tai au le tele o mau me matautia male toi nga tua le tatu tau ono yai ona o le atua le yai mai mea tolu fo ia tatu fa so le tai au o le atua o ia o le omniscient o le attribute le atua omniscient o le atua si la fia me uma is all knowing e loa uma le atua me e loa le atua le unga a le yo atu yai e loa le atua tau no unga me uma lua omnipotent o le atua o ia e ona le power le malosi malava it's all powerful omnipotent tolu omnipresent o le attribute o le atua e iai le mele tau omnipresent e iai lava le atua e so se mea te metas ia afua iai o le fai tatu tapo inga le na o tatou la foi isi tapo inga la foi va ai la tau manu le atua manuia o manuia sai manuia matu manuia saute ina te metas i le tua inga atua lea tatou te au na iai on mele tau te loa e matautia lava le atua o ye foi o le atua e matua le ai lava masemea e whainga tai a te ia say amen ese me whainga le tua ia amen tatou whasola le tai au ile whawhanga ina le atua o le 4 miliona foi le Israelu na mai le whawhanga i le vau
Fafanga le manu vole le ta o tu tai, o le ta to mata le ato le manu na le koio, o le koio. Ia matua mata utia lava me o fai le atua, e matua i, hei lava se mea e whaingata. So sorry. Hallelujah. Ia, tato mata e le whainga le atua mena, na whaangi mai le atua le matangi, o na au mai leo o le manu le na, o lo whasa mo le salu, o na sawa leo le mena i lunga le whonga ele mafia fia, pe ama le luku pita, mafia fia o le manu le na i lunga o le lau, o atu tangata sawa ilu tufi ma ai, e mata utia me whaia lo tato utua. Sawa i lava lea, ia, a tatou mata iai, o leo tatou mai mo umai le ato le manu le, matua ofo a tatou me whaia le atua. E o mai ala le asole nei, ma le afiafi nei, e leo suia le atua le nā, e leo le liu le atua le nā, e leo yeisi na suinga i le atua le nā, o mea lava na whaia le atua le amatanga, o lo ta ua tu spaia, o le atua lava nā, o leo o mai le asole nei, ai o le autu moni wa tatou wa o ina i upu lea. Pe iaise me whaingatai a Iova. Ina ia ngā lue i to tono tātou, ma i o tātou loa, le toa i ngā tua lea tau te au auna iai, so se mea ngatai oe, i o tātou loa apalai lea tua lea i o tātou o langa. Say amen? Ia i loa e au apalai lea tua lea i lo o langa, a whai ua ngata au, ia awana i ngata i ma lea tua, ia apalai lea tua lea, na te whaia mea uma mō tātou. Amen. Ole, le la tātou so o tuai. Awai, a tātou mata nei la matanga menga tuspa ia. E oa ia isara elu ina ua mai e kupito. Se i, wawai fore le tusina i e soto sufa. Le oa se mai isara elu mai e kupito. Le oa alu lato whainga mlanga. Leo tuta ia, wa taia, wa ngata. Na ona ngata o Israelu, wala tō mata foi, wala tō toi manatua foi ai kupito. E ina whai upu na sufar, mata apuna e sfurfar tu se e soto. Ona whai upu e sfuru lua. Whai mai whai wasuma lua, so tolu sufar. So lua whai mai. E le o le mea ea le nei na mato whai atu ai ia te oi ai kupito. Lo fa pe atu, ia e tu pea ia i mātou, ina ia mātou au auna ia ai kupito, hawa e le lei ana mātou au auna ia ai kupito, ai le anga o na mātou woti ne vau. Whalonga foi nei le leo tangata ua ngata. Leo tangata ua ngata ua le aisisi la sanga mo latou, ua ngata ro latou loa, ua ngata ro latou mamalama. Fai mai lo lato whamtalanga, ua mali lia i lato, ana tu ua lato au auna ia ai kupito, sili atuna a feote ai kupito, la ele ia lato, ai le angar feote le vau. Ua muta, ua leise si la sanga ua foi la uiloa, la utuli loa mai ai kupito. Fai mai lo lato manatu mose, mea kongwa lea fai atua ia oi, au tatu ia ai kupito, sa sili ai tu mato ai kupito. Ele lei atu matou no fo mau auna ia ai kupito. Ngai lor maku feo kilva. Tu lor tangata o le atu o i ale au mai esa o nga mo tātou. Ia tātou loan tātou whasore tai au e ngata tātou o le atu le ngata. Tu lor tangata o le atu o whai su tolu whai mai. O na tali atu lea o mose lenu. Au atou te fefefe. Ai au tau laulau tutu mawa ai atu i leo na tanga mai ai o. O le a whaia e ia mo o tau le aso nei. Wa ai kupito ia tau te wā ai atu iai le aso nei. Tau te le toi loa lava i la tau e whaava vau. Ma ngai e o le pesele a whai ue le wosipanga nge. I will be still. Know you are God. Fa mai fai salamo na e fatu mai fatu pesele na salamo e whaono. Fai busa furu. Yo to fifile muma yo to loa ulavo yova. Be still and know that I am God. Nale wingo famatalanga le. Ono wingo famatalanga le atua le faita ngata. Fifile muma yo to loa u yova. Be still and know that I am God.
O lona winga, o fai mai le atua. Ko ulalo ko mamlama. Tu ulalo taua upenga. Tu ulunga vava i mai mele la fai. O i tonu wala. O le ua oi mai tangata ua. O le la vava ua. Wava ia. Pau al mele la i Israelu. A le oki al mele la. O ti le vau. E ua foi vava ia tu ai kopito. Vava ia tu luma malemo ai ali o ai. Ia ngata lo. Nganga lua koe kua ngaka sau luma ngaka mui lo. Te leo lesi mele le inga tupu mui tangata. Ona ngata lo me kongwala le ngofa koe. Won fa mele me kongwala le fa koe le kupo ngila mele. Onga ua ngaka keloa. Au ne ngata ta tolanga le ngata ta tama. Te eme. O mele le tele le la ngono le o telo tangata. Esa ngata lo le me wa ngata ala ku kua la vea sau luma la vea me kongwala le ngofa koe ya oera. Mala. Le arwa ko kua ngaka sau luma ngaka. Be still and know that I am God. Ia tato wa airo, fa mailo mose. Se ko ke pisa. Kulunga. Wa vai le loro tanga le la fa Yehova mo oto. Sala mo fa no fa se fu. Le ye le pese la fa wele wo se pangi. Vi ia le tu tanga tana e fatuina ma tu fatasia pese le. Ona tali tu le mose le nu. Aua tau te fefefe, ai au tau lau tutu ma va ayatu i le ola tanga mai a Yehova. E ngata lor tangata, va ai lo i le atua o le atua e whaia mea fau. Aone ngata ta ua, ngata lo i ngā i a halu lo man. O meleo, kua komu mumu o isanai. E vai nei le, au mainga tu stala o le whai upasulu lua. Leo me, le whaia koe ia, o li mose, o ka koe e kopiko. E ko fa Paul Fraser me ele me fa ko ya o mose o e kupito ka ko e kupiko si le ko ma ko o ngai kupito ele le ngai ro me le la fa ngai la fe o ki va e wa fa ya mo ki o ko sa o e kupito a tu lungo tanga ta o le tu o I komua tilo so se fa fita u le te lua fe ngai ia e loa le position e te tu wa ia e lo tu langa ia e loa lo tu langa. Ia o tātou loa o lo iai le atua e fesosoani mo tātou. Vai le tali o tangata e le leite le la maftanga male atua. Tangata e na te loa e mawhai. Langa o experience mo se langa o le urua i taimina aloi mo se. Ai whai atu ia mo se le atua. Fatu le atua alu ia mo se alu le nu. Ana e fefe mo se. Ma le loa uma tātou le tala oi. Le mo se le ana si e le fina faro. Fa moe e so uma. Moe pepe. Ia le fa moe e fina faro. Ma le ilo e fina faro. O le mosa le ki dia la ko. Si ia e farao. Ia wa o le tama le fina faro. A lenga mo ko le vai. Ia tato winga fo le va o matum fa na le lope fa fia si e sko ingo farao le mosa de. So se au le fenga mau ai. Ke ala ko le kafe fe ma le vai. Ia sau farao si. Ma longa le ilo. O le mose alea ku wailang kifang. Mose alea. Le la sola mose ona ua fefe le mele fasiotie. Te fa mai le tu ko ya. Man tu ala le alo mose fa mai lo mos. O ai lo ingo e ka u. Mai le tu fai ai o le o la lava. O lo ngoanga. E fai ai le tu fai o le tu. Fai ai o le tu o yo le tu fai ai le tu. Alo fai ya Israel fai ya ai kupito. Fai a faro, o le ola. Ola ungona, I am that I am. O le ola. Okay, ya. E o mai lai, o experience mose, o ilo e mose la maftanga male tua lang o kele mea wa. E ma kua afua i eir toi mala se fulu mala ngal falo loa toto. E le ala o fai mai lo ma Israelu. Mea kongwa lea, neo fai a koe kumako yo. Silia ko mako feoki va ngai lo mako feoki I. Silia mako feoki ai ko piko la le ku mau ngai lo mako feoki I wa le ku mau lo ngawinga. E o kia kaka ia ka kia me ka kia. Vai lo mose. Au ku fefe. Tu lunga va vai te lo ta ua I o tu lunga. Wala uria la ko mo mo fo wa le la va lo sa vani. Ku lunga. Mava ai leo la tanga, ma ngai e leo o I le mana o mi e se tu ai ngata i ele la maftanga male tua.
tutupu whawhitau le tono la ainga ua ngata le ainga. Tūlunga le tangata o la iai le atu. Tūlunga vaile o la tanga, mai mose tutūlunga. Vaile ia le o la tanga, le la whaia le atua mo o tau. Le aso nei, ai ko pito na, ai ko ke vaaie, ko ke le ko iloa. Tau te le to vaaie. Saulo sufa, ma ngai ia sufa. O ila le apply e mose le atua lea. O ia e ona, o ia sila fia mea uma, omniscient. O ia e ona le malosi uma, omnipotent. O ia e ona le poto malava. Amen. O ia nat sila fia mea uma, o ia fo ia iai so se mea, omnipresent. Mai le fau sufa, o le a tau Yehova mo outou. Ala me fai e Israel. E se le ko i ngā tua le. Whalolongo. Se si whapunga, ngofo o kou. Ngofo o kou. Peo, ma tātou fo i aso i o whasawari mai aka ki whanga fo i e kua i nguu fo i le vidi wiri keke le fo i e. E mankuara aso i e whasawari mai kopi o ki whanga fo i e. Ia ora kei me le la sau o sifi luma ia kau sauro luma kaka e sauro ma sifi mai. Wait. O mai kua le la Amerika ka le o si ko ila. Le la sau ka le. E kau curioso mai vai mai stop. Karo luma lima e o kua. Le la mai luma fai ka wa. A ka ko va ai de mele. Le la ngo for 4 million le nga mai salai. Le nga mai o e kopit. Le la kau ko ka se yova. Le va nga ye fefe. O le tau tala noa e iai e a se mea e whaingata ia Iova. A whai o Iova le atua lea na ia whai ar pepe matuu le manawa o le lo matua o ova ma le iwa su tau sang. O le atua na le la tau ina tau a whai mai. O le a tau Iova o le vesiri. Whawhenga sokai mai le atua. O wawai vole le sokai inga le atua so tanga le atua mamose. Nga musu mai le atua ia mose, fai mai le atua mose, fai aku iai. Ne rau kaua malolo oto. O le a tau Iova mo oto, ai whaalolongo oto. No inga ngal whaalolongo Israelu ngā pāle la ngā pāi. Ko ia whewai aku si tangata. Ai ngal wa, a paole me vai ko inga ngā pāo e ko piko. Ngal whioki al mele na vai atu. So kai mai le atua whaalolo oto. E nei se me whaingata ia Iova. Te loa a luato ta savalinga a ngata tatou manatua e le aise mea e whaingata i le atua. Amen. Whaitau whatase tatou whai pasufa. Ia, o le a tau Iova mo outou. A e whalolongo outou. O le whasiri e mwhainga plaile mele ia tatou te minei. Yes. Ke le i o la wanoe a plai e le whai upasufa ia tatou. Hallelujah. E apply le fai upura su fai a tatou. Langa tele au mau fai taua le iai. Tele au fai taua. O isangata la tau lunga Facebook, tau lunga ole Twitter, tau lunga ole Page, tau lunga o isi apps. Tau lunga tapriu ma me fa pena, tau lunga telefoni. Se ka vai ku ka o fukiulu. Le kele au fukiulu le lunga telefoni. Tau mo fai ina ia. Tamo fai e fai me le tamo la ka lunga post lunga ia kani mai le ia tamo fai ia te vava ai ia wala va upunga ka o kilo ai ngi me ku kupu fa pe tu o tau le atua au le e mai mau e for Facebook al palangi e ka ku se fuanga me tu o tau le atua au na tau le atua ma ku amalia lo loko fai tangata na tu lo tua e malia lo loko pe tau le atua. Mai fola ia le whainga le atua o kupito. Ngā ave uma e le atua ko kongo o ngā sami ngā iloa le atua o uma e kongu whaloa lolo ma to mose a lui folo o ngā sami ko kongo. Amen. Lua fes fulu lima. Na maua e susu e ngā foila le vahanga e susu e le la ule le marsami. Maua i wili o kariota isara a kupito. Mauai wili ave tu le kokongo museum vole le pertania ia ma fa como fai vole le fai la susu ngam fa maung ia sa o me ia ka ur kuspai lu afsu lima langa mau la uri susu nga mau ai wili o kariota ngai tangata ai kopito mai le fiesen tulio ma vai
e mau aku aso sola ua ola e lunga mo meo sisi ma meo fi ngokar sapi e se me whenga tai le atua e ne ai se mea e whenga tai le atua so rau tusi wha masino ora tatu tano e watuna i vaenga ia e lu tau ina i tatou ina i au tatou lofo a whaina tupu i e iei fo le aso tupu e a tatou ai au tatou manatua le atua e le ngata le atua e le muta le atua fa masino matau po fitu le atua e whaia mea uma le atua tauina o tatou taua aua mai maua fuasa o kai me kau whai kau se kaua oe ai o tangata o le atua tua au taua uma e tau ai le atua langa o le tau te iei whengai ngau saunia le atua mo tatou fa mai fa masino matau po fitu ia Nau fai tauina fai poelua sisile i foi ai. Fai mai fai poelua o le tau le va o mitiana ma Israelu ia whanga ina i le tua kitiona. Fai mai fai poelua fetalai mai ova ia kitiona e to tele na wale nu olo ia te oi. O te le tu ina atu mitiana i o la tau lima. Ne mita mai Israelu i o luma. Fai pia mai o lo ulava lima ua o la ia. Fai fonga vore o tua fai tauina. Fetalai mai ova ia kitiona to tele na wale nu olo ia te oi o te le tu ina atu mitiana i o la tau lima ne mita mai Israelu i o luma fa pe mai o lo lava lima o la e le tala le sa ne fa mai tu stala fa mai o te le tu ina atu mitiana i o la tau lima o lo no winga e iai le amano le tu inga tu le tau tau ona iai e ma fai le tu ina mai le fili e lima o la na fana e ma fai ai ole mana onga le ole tua faalia kitiona wa to tele la tou wa ole au tau le tu sa mare tors fulu afe fai mai le ole tua wa to tele ne te wa malo ia Israelu ona mita le Israelu fa pe mai ma ko wale nga ma ko malo me la le fai mai le ole tua kitiona to tele o to ne te o malo Israel fa mai lo tala le tu o te le tu ina atu metiana i o la torim o e tau mai i e le fai ngatai le tu on fo ai mai le fidi a tato o inga fai mau fidi o inga ke o inga manatu o lo fidi a lea ia i lo le fai ngatai le tu se mea e iei ese me fai ngatai le tu ma vai e le tala le o te le tu ina atu mitiana wa lavar sau noanga le tua tau mai ai ia tatou uma e le whainga tai le tua ka ngoku au mai le nuu ta ngotu o mai le fili fa mai ne te o mita Israelu fa pe o lo wa lima o poto au Israelu ia tau me ala na fai mai e ia le tua ia kitiona o to tele o tau amen ia o le almena fai na alanga lo kitiona ma ai tanga te fefe ma matau te fo il fali fian to le liula to kaliota lua su lua afe tolus fu lua afe nga fai yaku au ko kele ai tanga te fefe ma matau ko le liula inga lua su lua afe ko fo ko ke to toi mai ai na fia na se fu wa io se fulunga ma tua to tele va ai le tua o mele mana o le tua ia i lo kitiona o ia to tas na ia fai le mele o ia na te tauina taua fa mai le tua to tele o ave le vai feinu vai tangata uma inu fa fo tangata uma inu eto tangata na o taua mai le tor sulu afe fili mai ai mai tangata na o tor sela tangata na ia na o sia to ilalo o ina fa maro sia tangata ia tor sela o le tua ona fo ai mai le tua ia ke tiona ia male torse laulea ia lo na fili ole winga moni le tau te o ai le tala lea ina ia i lo uma tola ingo le tua o le tua le tau tapua ia ele muta ele ngata ma ele aise mea e na tele mfaina fai o a mea ia whainga tai a tatou whainga o fia i le tua say amen ele whainga tai le atua fo mai mitiana ma tu ili mo kitiona ma le nu o le atua le whainga tai le atua fo mai koriata ya tavita si le
Mo mosa welu su fitu. Kele ngai mau tala fa maunia ia tātou e. Le atua le tau tau ona ia o le atua e. E mawhaia i le atua so se mea. E le whainga tai le atua on tanga atu le atua o mai. Whaia le atua mea uma. Ma vai mo mosa mo ilum tau su fitu. Fia mata mai le whai tau whai po fasu fitu. Le welo o matatou le ata leo le ata tamo tavita ma tamo koriata. Ai la fai po fasu fitu le fia piki mai fai po fasu ma fitu e iloa i foi le nei fa potu potonga uma e le fa o la ina tangata e Jehova i se pelu ma se tau. A wā o loo ia Jehova le taua. Na te tuina mai o tou yo matou lima. O kare manga ia. E iei ese me whainga tā ia Jehova. Leo fai mai fai po fasu va fitu. E le faola ina se tangata e se pelu ma se tau. A o le atua leo le atua fai ar tau o le atua o taua. O ia na te tuina mai o tou i o matou lima. O le tala lea. O le tala o le ua fai atu nei ai tangata. O leo le asahau ne ta. Ia no tatu lo umartala ia tavita. Fi aso o alanga le toa. A kau le fast food aso. Ia lono winga masina a tōmar wa yaso o whai lava le ngei whakarukarua. Sau se isara elu ma ke kau, kasi le aso. Sau se ia mankuara a whai na alanga le tōle le fasu waso. E le kasi se wala au. O le tae au, o le awauli, o le pō, pe whaakolu whawhanga wala au. A whai la whaatolu, whaatele le fasu waso, ia fua maila la whai ngā wala au le toa. Fua mai iaile kaimi ngara lafi ma isara elu ngei kaimi kiri. E le whainga tae lea tuon sau nia tamai titi. Sau a tā vita o siuto i lalo. O le mea tā hua le i. Ai whai tā wina whai po whasu marwan. Whai mai whasu fitu. E iloa ai whoi nei whai potonga uma. E le whaola ina tangata e Jehova i se pelu ma se tau. Vai, o le pelu ma le tau. E le whaola ina ai e Jehova se tangata. A wā o loo ia Jehova le taua. Na te tuina mai o tau i o mato lima whāwaru. Ua tu lai Filistia waluane. Whaala talata e whafta iai a Tāvit. Ona whata alise leo Tāvita umu mo e atu le tu taua e whafeta iai i le Filistia. Ke rore si mea tā huale. Lai whai po e whavalunga sau. Lai mo e atu le toa lea, le Filistia e whafta iai Tāvita. Ai mo e mai foi le tamai titi e whafta iai le toa. O le grace o le atua le ia Tāvita. E lei whapea na whewhi ai Tāwhita. He lor mea tā hua, a tala noi a koriata o tala noi whainga mā loa sātana. A tala noi a Tāwhita o tala noi le Christ o le atua, tala noi le aunga tupulanga mo tala noi le tangata o le atua. Le lai mo moe mai le fili, ai mo moe atu i ai Tāwhita. Te leo tangata mo moe mai le fili, ai anu le atua le tangata o le atua. Na winga o mea nea, e le tauna pito o lumo tangata o le atua, pito o tua le fili. Na alu a koa e kule a kosaka. E ka kau ngalu le a kosaka nge a kule tangata o le atua. Say amen. Whai mai. O na tango i foleo tā vita i le ato. Ua a vae ai se maa. Ua sa sau e ia le maa tā. Ua ngoto le maa. Ua la vel Filistia i lono muauru. Ua ngoto le maa i lono muauru. O na pa u whao ai lea o ia i le ele ele. Whako le sao solo nge ko inga maa. O se maa e whai uti. Waso ska ka kau ai le whapea. Waku laku kau whapea. Kau whapea mo ku aku sao waforinga. Le e ka kau wanga. Nga alo masa aungi po fele. Le position fo le le ar waku ai le kau. Ia le whapea sa valvale. Koria ku sao kulango maun whapea o ia kahawika. Le o la whainga laku koria ka lango tala yese. Tala ale tupo saulo whai atavita. Na toa mai a o lai titi. Lona wingo se whaupunga. Nga kau mai a o lai kiki. Ua makua poko e kau. Ar waku o leo mamo. E le whika ia ise leo mamo. E mase koa nga kau mai a o lai kiki. Wala mele tupu i. Na whai e lea tua le me matautia. Ke le waka e ukakwa wawa i e whikir maa. Pā whikir maa. Pā ar mua unu. Veke mai a kau.
Nia. O le tala tu spaia ngā ngoto to tonu le ma. Vai ma tau tia o le atu. Omnipotent. E ona le malosi malam. E le aise me whainga tai le atua. O le whai upafasu ma fitu o tātou lo. O le atua, tau o le atua ono mea. O le sea o ngā mai I mo tātou. Se aua kau ke popolo I se metas. Aua tau te popolo I se metas. O le atua e ona mea o le atua whaia mo tātou. O le atua whaina mo tātou. Kere ka ngaka o makua ha whainga re kau whaingongi mea. Nei whaatanga le atua e whai. Pata lofo lo tua o ma fai ai awala ia tato popole se mea. Ko fa sanga le piko fai ai ia awala ia wa ka se me ma sanga I ka solo popole. Ai mata yo sufitu le la uma tato. E se me fenga tai yo. Vai mata yo sufitu. Ma malama tātou le tala len whai ele ia Iesu ia Peteru o le atua le whenga tuai. Whenga tuai. Whawhanga I le vau. Au mai le manai, au mai ano manu. Whawhanga Elia ano manu. Hallelujah. Le mai le o leva. Whalongo ume o, mangu whalongo ume le atua. Le penga whapera kule atua o leva. Sau alo e avele me ailea Elia. Ia whai akule o leva. Ia sau le o leva alu avele mang. Le... Awa le whenga tai le atua wawai ka kore a singi le ngā o ia pola amo. E ese me whenga tai le atua. O le maa kua pola amo fia kau sanga o wheo ai ia ma whai a pola amo ma matai o le a singi lea. Ia ngā pawale me wheo ai ma pola amo o kangi ma... La kangi ma le a singi fia ai. Ai ngā paule o le a songa whalong koi pola amo fa ma le a singi. O le warinka ma fuka. Okay. Le varinka mafuka ri anga ule sosonge kuai ke ifile angiru le kumaidu. Ma ese me whenga tai le tua. Nenge ia singi lava ele ngana ai ngā kaukala ngala unga ia pola. Mene whenga tai le tua se mea. Ore koi ngā kuanga le tua le tau chau wauna ia. Ai foi le tala le whenga inga fau. Wa mea umai o tatou vava ai ema le whenga tuai. A ala le tua le whenga inga fau ala ya ke riso Yesu. Fai mai le ta upure sufito matayo. Sufito matayo. Lusu fitu. Fai mai le fai upure lusufa. Fai mai. Walato o atu I Kapanaumi. Ona o mai ai leo Peteru o e tari I taulanga o whapea mai. E le fai ai ane taulanga e no tau awa. Wa tari mai ia o fai, e fai lava. Wa uru fale atu ia I le fale ona to mua tuai leo whetalainga Iesu ia te io whape atu Simonae peni a whaoi. E tari telo mataulanga mai a te ai e tupo le larola. O ala tau whanau po tangata esi. O na whai mai ai leo Peteru ia te ia o tangata esi. Talai a tuai leo Iesu ia te ia o lea foi wa saulo tuai le whanau. A o le nei lato tau suai ai tatou. Na alu ia oe I le vai. Ma lafo ai se matau. O le urua ia e te maua. Ia e tango iai ma whawhasilo na ngutu. Ona e maua I lea o le se tātaura. Ia e ave lea ma avatu ia te latou. Ma oe, ma. Me sue mai au samir kaulanga la wari. E se me whenga tai lea tua. Ia o Iesu le whenga fau. O mai lau tari taulanga o mai fula ua la fonga. Fule le mai lo Iesu pekeru. Oso le vai. Mai se maa kaure le kongi alo kura le pulu le ngā kai o vai alu. Kongi sami o le ia mua ke maua. Po se ava, po se lupo, po se malauri, po... La lava le ia maua, whawhasi, la e maua e kongu, la e maua e tupe ngā. Kaulanga oe, kaulanga. Whemea mai ei kaulanga la vangale. Mai le ia. Kau ke whiua whika pe whawhenga whaia Iesu mene. Ai ona o le atua na whaia mea uma le whenga tai le atua se mea. Le lau whai mai loa ma le tala le, whai mai. Anu ia o le vai, ma lafo ai se matau. O le urua ia e te maua, o le ia mua te maua, ia e tango iai ma whawhasilo na ngutu, ona e maua i lea o le se tātaura. O le se tātaura, o le tupe lea tusa masene e ono se fulu ma le lua. Ia, whai mai lea, a maua la i nā le tupena, nā lue ave, whai le taulanga oe, taulanga.
ave fai vai nga ke ko swai vai nga le ka ko fa pe ko ke fai kaula ala la le sami au le vai ko ngel ma ka mau ma seia ka ma fa fasi e o fofongia me fai e le atua haleluya o fofongia ka ko va ia ka ko mo meu peos pe nginga ie fai mai ula ma fai mai ka ulima me sini ka ka o me mau me fi ngoka san vai e fin haleluya la tonga e mo mo ko fai le mo mo o vai e fa fai le mo mo oysters ia ka ngo aso su e mai ka ko o mai fa fo peos e mai o mga vati e mai fa fo uma lang me makalang wanga lang pai pai o me mau mai me nga fai e le atua e nei ma se me kau ke ma o fai haleluya alunga ke maka samia mo mangi e ko fu male lang kau ke fio fa va senga pe fa fenga vali le atua ai ka kia mai funga usi o kalma ngai o longa lang ka kia mai ponge o kalma ngai o stripes fa fenga vali le kuo e se vali fa picole atua nga vali e or sami e se vali le atua nga vali e se nga vao ma senga mo ma yao ma mangu umo le va mau nei ma se me fenga tai le atua haleluya ola la me la fenga tai me ya tatu haleluya ko la se scala po la vanga ai mamango me makwa okia o makwa ole o mamango le skelo korfik wa so elo tu spaye skelo korfik tato va vaila e il fanga ile tu almene skelo korfiku ko sfumingo ke le toi o malo tanto esquero corfico foi mai foi o potolo nei ai e ela foi tawina mai lunga se foi momo na lunga ia chaule au yova na ia aveina tua au ile nganga o yova mana tuina au ile fanua la matasi o tumu hivi o ia taitaina ne ia au ia fata milo ai lava fauta foi o matua tele lava il fonga ele hivi fauta foi o matua mamango lava akau mamango ua ole se ola o iai ole se sua kongo ole ivi o mango o pe o pa a mole la au fole lo ko ma singo fala o mamango o matua mamango lava fa melo ma foi potolu ona fai mai le o ia cha ole tuole le atali I o tangata e ma fai e ona toe ola o ia ivi ona o talia tuaile leli ia Iova o e sila fia lamba mangai o talia perfetta kusalo o talia perfetta lai loa ile tua e mafaya a fina ngalo le tua ola a fina ngalo le tua le toiola mai lo tala a perfetta leli ia ngai ke sila fia e oi na sila fia oi la mena fai le tua haleluya maka ukia ia le la fai tau ina tu ia le fai upule fai upulima fauta o te faulu ane le mana vai tu tonu ya te auto ona o to wola i lea ivi mamango oka ivi mamango fai upe fa on fitalai mai leo ia tau ia eva valo atu ina ivi ma fai atu iai ivi mamango e fa longo mai le hafionga Iova ma fai nga fa longo se ivi ua mango e ma fai se ivi ua mango a ua le nguki solo le kakia solo le fonga ele mo kua mamango o le mfainto yaunga alo fai mai e tangata o le atua ivi mamango e fa longo mai le hafionga le atua ma fai fa longo se ivi ua mango fa mai lo le fa wina fai pulea fai atu ivi mamango e fa longo mai le hafionga a Iova lima ua fa peon fetala i mai o le li o Iova ina ivi fa uta o te fa uluane le manava i tonu ya te autou ona o tō wola i lea o te avane foi ua ia te autou ma o whatupuina a ano ia te autou ma o fiufi ia te autou i pa o te tuina a to foi le manava i tonu ia te autou e ola foi autou ona o tō loa i lea o a u lava o Iehova ka kia mai le ivi ua mango ta tia mai le ivi ua leise wha moe a fa mai le atua ke va kua le manava i tonu ia te autou o te va tua le ea i tonu ia te autou o ke va kua le pau e fiufi autou o te faso solo le ano ia te autou va vai fainga le atua mengi a faina faia le atua e ivi mamango
ke leo le amanoa e whai ai e le atua mea tau te mana na oi. Awane e ngata tātou e le ngata le atua. Wha mole la ingo le atua awane e ngata ina ua yeise mai a oi. Awane e muta ina ua le aisa utupe. Awane e ngata ina ua onge o manatu. Awane e muta ina ua whapenao na le aiso tātou wha o loo soe fua Yehova e iei ese me whaingatā iei o. Hallelujah. Nulua i wā venga le na whaialeta ua le yoanem tau poelua. O le whale li wina o le vai e whai ma waina. Whai o le whapoiponga wa kumu whapoiponga le umianga halu se vinga o le mea ai sauri tina o Yesu whai mai. Wa umale waina. Umale waina. Mai lo Yesu la me te manao. O le yo o lo taimi. Tala Yesu ele yo o i lo taimi. Ai latu tina whai au auna. Ele fai tina i au ona ele i o te mi Yesu ai la tina fai au ona o le lava se me fai mai i o to fai saulo Yesu fai o fa tu mai ma Yesu lo ala ko la ringa la so yo le vai ele i lo pa wal mele fai la ringa fa longo ele fa pe mai Yesu asu yengi vai ngo mele o fa ka mele su ia fa suka ia ave ma se vinga ka mare a mangisi me ringa pa wal me fai Yesu o e asu mai vai Fatu tumu mai vai mangas fululua. O nga umanga fa aku kumu vai. O mai lore asu mo e lumal pula tau samanga. A pauanga. No winga or kai mia asu ole ipol pula tau samanga. Or kai mia nga fali waina ai Yesu. Wa le okula uli ema. Ma vai ma o kumu vai. Or kai mia asu ai. E mo kwale I lo e mata o tangata te me fai ele tu ala va venga. Awane ngata ina u whape mai fo mai e wa kensa ele mana onga whapitole au mai na u wha mawina neile ile I tai au savala au mai o le ngoa lea e New Zealand na wala au mai le tangata o le wauna lea tua o le sāta ia opo e te wati ai o le tangata le mai o tu inga mala ua toa tau o New Zealand o le cancer, kānesa. O ne ngata ina ua whai mai fo mai, ua e kānesa. O ne o tātou muta ina ua whai mai fo mai, ua le au ngā I aistong fiti. Wa o le uso lea, o le au mai, whapea mai, ua le au ngā aistong fiti. Hallelujah. Wa ile tangata len whawhitai mai, tiro mai silipi tole fo kalati. Ia o te loa, mo le tua o I tātou wa le tau melona whio. O manuia le alofa o le atua. O le ngole o sei pepa le tata taloi. Mo moli mai whaftai tele lava se ainga le. Laua manuia mai COVID. O ma losi o ia marto rua marwhana. Ono o tātou te talo mo tātou tūwhatas. Tā hua I o mea ia lau mai e prayer request. Ma tātou ta talo ai. Ono tātou o le ainga. O le ainga o le atua. Awane tātou ngata ina ua whai mai fo mai ua lea o ngā ia stong fit ia oi. Awane e muta ina ua whapea mai. Ua lea o ngastonga fiti lo kensa ua. Wa uila ma. E ai se mea e whaingatā ia Yehova. O ai toa I ngā mai eses. Mai ngungu. E lista malo mai ngungu a sao mori mau aina. Kua I fefe alo le vai au le hasoa nganga malo lo. E o mai le hasoa ngeu fia whakim. O ngā ua malo lo. I le hasoa na whai baptisong. E se mai ngungu whai mosongo. Ngungu whaspoa, ngungu pisupo. Ngungu ki munga, ngungu rkau. Ngungu mea ai. Whamalo lo o ele atua. Hallelujah. Se mai mangava ko ala. Ai si tangata mai to ala mo kua pio yarkua. Mai ponga hivi. O ato ngā mai ese ponga hivi. Ia loa e le whenga tai le atua se mea. Pa e vai si e vai le fesili le lungo tattoo screen. E iai ea se mea e whaingatā I le li, ia Yehova. E le ai se mea e whaingatā ia Yehova. Whaingo fie me uma I le atua. A ngata tā ua e le ngata le atua. A whai le ngata le atua awana I muta tā ua, langa I le muta le atua. O mea whaingatā ia tātou, e le tala Yesu le whai I le taimena aluatu ai, whailana tala I mau oa, sauru mau oa e fia
e fia mau le ola e whaavau whai e Iesu aru whaatau na mea matuwha e mativa ai anu mau o wa ita wa muso e ave ana mea whai mai leo leo tala a Iesu e whai ngō fia e ka mela na ofi le pua lea ai whai ngata e mau o le ola e whaavau whalongo kunga rauso whai es whai ngāru mea whai mai leo marauso a whai lao lea o i sese mwhai whaolaina mai leo leo Iesu e whai ngata i le tangata ai whai ngō fia i le atua Hallelujah. O le pua le au o le whaitotoa le i tono Ierusalema le loto ale ai. A sau kamela. I le mwhai kamela ono sau male a venga i le pua le au. O le pua le au ele o le pua le ngila. O le whaitotoa va piapi. E le ofise kamela. A sau lar kamela malana a venga. E sau ngako o kuli le o kamela e kam whai whaafiofi kongo le va piapi lea. E whaafiofi a kamela. Ofi kamela lesi piko o le tamai whaitoa le. Nā la ele ina whai tala Iesu, whai ngō fia ka mela ngā ofi i. Ai whai ngata ele mau oa, le ona e whaamama. Mai leo leo so, a whai la ole, a whai ngā leo kako mea, e le isi se whaorai. Mai le Iesu, e whai ngata i a tātou, whai ngata ni tangata, ai whai ngō fia i le atua. La mea le inga whai ngō fia i le atua, ma pao leo mea, ngā lea lofa i tangata, tufa. Tau te mau el manuia o sauni e le atua. So se mea e whaingata i a tau. Aua leo tātou manatu e whaingata fo i le atua. A whaingata i a taua, i o tātou whapeifo, e whaingo fia i le atua. Mea ua e whio tau saili se tali o tātou whio tau mawhai, e le mawhai, e mawhai e le atua. Mea lea, aua tau te popoli. Whatalo whairo tau mawhai ei, aua te pole, whai e le atua mo tāua. Amene. Hallelujah. Le asa mea na te pole ai, le asa mea na ua whio tau whai le mwhai, le asa mea ua muta i tātou. Hallelujah. E ma whai e le atua o na whai. Ia, whamania tene le atua, mo tātou umane whiawhi, tātou aingaro mai mo mai, e ngata tātou e le ngata le atua. A whai e le ngata le atua, i o tātou loa whai le tau na muta. Awane i wha muta ina le atua i o tātou mawhawhau. Awane i muta le atua ono o tātou tangata. Tātou whalongo ifo i o tātou tangata. Tilo fua sa railo na tino po sa railo na tino wa matua ele o le atua na e mwhai le atua on whai aone sila se meu ngata mai whapere ia wa uma fo le ai ele ngata le atua le aingo le atua ne fiafi i o tātou loa whai mwhamanianga mo o neva yasu ele ngata le atua tātou wawai vailau ato tupena ia i loa ele ngata le atua Hallelujah. O fata ti so lo pe le se tupe. Te upe mo lo te tonu nei tupe to. Vai lo le e lo mo fio ta ti lu mo fata pe o ta ti fa sa mo no. Vai lo to li siti le to. Ya e lo le lei e lo atu tupe mai atu tupe is full. Ai se a ele muta le atua o foi le sia so to ye foi tupe ton. Say amen. Ya vi ia le atua ta to tu life atasi. Praise the Lord. Hallelujah. Fa mole tau te fia ta talo lava mole usole na mailo no suafa o tu nga mala ua toa tau o e nofo i New Zealand kanesa fa mole sei leo tatu loe e whaingata me umar tangata o le atua whaingofia o le atua ia whaingofia o tangata e fika solo meilo no mafofau ma ngata i lava a o le atua e le muta Hallelujah me lea au e tūlai mai whamon o tātou le ainga. Manei mo ino whonga e si atulo au tamatau. O tu ngā mala ua toa tau. O lona i ngoa lea. Tātou te talo mo i or kanesa. Hallelujah. Si eilo au tamatau. Wha leo tu ilu tātou te talo. O mātou tu tū whātasi lea tūa lea whiawhine nei. Ona o lau upu o whetalai. E iai ea se mea e whaingatā i ate oe. E iai ea se mea e whaingatā i ate oe. O laulea whesili lea tua. O mātou loa, ta mā e lea i lava se mea e whaingatā i ate oe. E lea i whaingatā i ate oe o na e whasavali pipili. E lea i whaingatā i ate oe o na savali lungo le vai. E lei whaingatā i a te oe na mau mai tupe mai sami. E lei whaingatā i a te oe, hallelujah, o na vai lua ina sami ura ula e sawa vani lau whanau. E lei aila wasa mea e whaingatā i a te oe. Wa mātou wala au foi, e lei whaingatā i au au.
ona whaalolo atu ia tu inga mala ua toa ile asona nei ma le afiafi nei New Zealand ma whaamalolo ina lona cancer ua whapena ona Yesu tu langa le tala whengai ua uma ia ile loa fomai ua ngata le mamalama o le tangata a ua mātou wala au ia te oe o le whaia mea fau o le whaia mea fau o le whaia mea fau ia e whaia mo le uso lea ia e whaia mo le ngole ua tau ina atu ia te oe ua mātou loa o Yehova e le aisa mea e whaingata ia te oe mātou tu ina atu ia te oe le ngase le New Zealand o tu inga mala ua toa lona ingoa ia whaia e oe lo mātou atua a wae le aisa mea e whaingata ia te oe ua muta le loa fo mai ua le mawhai ona tonga fitia lona cancer a ua mātou wala au ia te oe o le whao le ina mai le ola tangata le tunga mau o le wha fawina le tau le lea wha pei o le haitu o le wha malolo ina i mai umalava o mātou wala au ia te oe suafa Yesu Keriso ia whaia ia tuinga mala i le afiafi nei lona ngase cancer ma tau te tala i le afiafi nei suafa Yesu Keriso e whaamutaina ai le cancer whaamutaina ai ngā luanga le kānesa mai lona tino a ia fōa iatu e te ia le malosi toi whaatulai ia wā o mātou telo e iai lau wala au le nei tangata ia e whaia ia te i o lau lea whina ngalo e le ai lava se mea e whaingata ia te oi na e whape nauna e whaia me ofo fongia o lo mori mau iai lau upu wa mātou loa o oe lea mātou loa o oe lea mātou tutu lai mwawa iatu ia te oi o e lava o Yehova e te whaia mea e le o iai le malama o tangata e te whaia mea le o iai le loa fo ma e le ma whaia fo mai o tonga fitia ar kānesa ai ma whaia oe lo mātou tua i le afiafi nei i le suafo Yesu pa ia tuai lo a wha malo lo ia tu inga mala ua toa i New Zealand hallelujah wha waulo wha malo longa i nisina wala au mai Amerika, Hawaii, New Zealand, Australia wai foi se tangata lo mai mo mai lo maua se mai o la lava tuenga mai o tino mātou tau tale suafa Yesu Keriso i le pule ma le mana i lunga o ia ma ia wha umatia mwhale o ngā ina a ia maua e utangata le malolo e vi i ai oe lo mātou tua ia wha pe naona i eilo manuia i lunga o utangata nei a whiawhi oe o mātou ma futa mwhainoa o lau a inga i samone ia inu manuia oe le atua maua le ola malolo ina ma le taritonu whatua tua e mawhaia la wafio me uma e vi i ai oe lo mātou tama whaafetai te le lava lo mātou atu. Hallelujah. E whai an tātou pese mai ne pese lea le worship le na usuan nei. Hallelujah. Hallelujah. Usu mai le tali. Aona whawhati pēa ua sami. Mo ngolo mai ngalo le sami. I o tātou loa. Hallelujah. Tātou fifi le mua o lea tua lama. Lea se mea o lo ngata i oe. Lea se mea ua e manatuifo ua e ngata ai. Ele ngata le atua. Mai salamo e whaono whai se fulu. Fifi le muma i au tolo o lamo Yehova. Be still and know that I am God. Hallelujah. Hallelujah. O ia o Yehova e whaia mo tātou. Si o te tātou lima. Amen. Hallelujah.
quality you are. Hallelujah. Le alava se mea e whaingatai a oe. Le alava se mea ua whaingatai o tātou manatu. I o tātou vāwa i atu I le atua o lena te whaia mo tātou. Hallelujah. Mai le atua I an salamo. Be still and know that I am God. Hallelujah. Vāwa I mai a tau. O aua whaia mo tau. Hallelujah. O aua tawina taua mo oe. O aua whaia mena te mana o iai. O aua whamalia I ato. O aua tawina lo tau tau. O aua whamalia ino o tau mana onga. Le asa me ua ngatai. Ngatai le kānesa. Ngatai le suka. Ngatai le toto maulunga. Ngatai le ngungu. Ngatai mai pōna iwi. Ngatai le puna toto. A lava I ngō mai esese. E le ngatai le atua. Tātou wawa ai. Mai mose tutu lai. Mawā ai atu le ola tanga. Saunia e le atua mo le aso nei. Taua I over le taua e whanongolongo tātou. Hallelujah. Glory, thank you, Lord. Whaftai. Whaftai le atua lau whamalo longa I atu ngā mala. Whaftai le atua lau whamalo longa I lato uma o e na au mai o lato suafa. O whaao mai o lato I ngoa. I lau whamalo longa I le awhiawhi. Whaftaita mau o mātou lo o e lava I ova le atua whaia mea uma le ai lava se mea e whaingatā I ato. Le ai se mea e whaingatā I ato. Whaftai e ola I o mātou tangata. Ola upu lea mātou te malosia. Mātou te loa I le aso nei maaso atali. E le ai lava se mea e whaingatā I ato. Whaftai ua e so sani ia I mātou I mea e whaingatā I le tangata. Whaingo fia I atua. Ia, hallelujah. Vi ia lava oilo mātou te mā. A mele pati fia I ua. A mele alanga tuaisa o langa fia I Iova. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ia.